Bonjour, nous allons vous présenter notre programme de la francophonie. La Journée internationale de la francophonie est une journée célèbre mondiale de l'Organisation internationale de la francophonie ayant lieu chaque année le 20 mars. L'Organisation internationale de la francophonie est une organisation internationale où le français est une langue valide où une partie importante de la population est francophone. 88 États et gouvernements sont membres de l'organisation. Parmi ces membres, 54 sont des membres à part entière, 7 sont des membres partiels et 27 sont des membres observateurs. Elle a été fondée en 1970 en tant que petite organisation de pays francophones, mais s'est progressivement transformée en une organisation internationale où les États membres coopéreront dans le domaine de la culture, de la science, de l'économie, de la justice et de la paix. Merhabalar. Şimdi sizlere Frankofoni programımızı sunacağız. Her yıl 20 Mart'ta gerçekleşen Uluslararası Frankofoni Günü, Uluslararası Frankofon Organizasyonu üzerinden gerçekleştirilen, dünya çapında kutlanan bir gündür. Uluslararası Frankofoni Organizasyonu, Fransızcanın geçerli dil olduğu, nüfusunun önemli bir bölümünün Frankofon olduğu ülkelerde Fransızca Dil Bayramı olarak kutlanmaktadır. Organizasyona 88 devlet ve hükümet üyedir. Bu üyelerden 54'ü tam üye, 7'si kısmi üye, 27'si gözlemci üyedir. 1970 yılında Fransızca konuşan ülkelerden oluşan küçük bir organizasyon olarak kuruldu. Ancak zamanla üye devletlerin kültür, bilim, ekonomi, adalet ve barış alanlarında işbirliği yaptığı uluslararası bir organizasyona dönüştü. Maintenant, nous allons voir les pays francophones. La République démocratique du Congo, la France, le Canada, le Madagascar, le Cameroun, la Côte d'Ivoire, le Burkina Faso, le Niger, le Sénégal, le Mali, l'Haïti, le Burundi, la Bénin, la Suisse, le Togo, la République centrafricaine, le Gabon, les Comores, le Guinée, la Djibouti, le Luxembourg, le Vanuatu, les Seychelles, la Monaco. Şimdi Frankofon ülkeleri göreceğiz. Kongo Cumhuriyeti, Fransa, Kanada, Madagaskar, Kamerun, Fildişi Sahili, Burkina Faso, Nijerya, Senegal, Mali, Haiti, Burundi, Benin, İsviçre, Togo, Orta Afrika Cumhuriyeti, Gabon, Komor, Gine, Cibuti, Lüksemburg, Vanuatu, Seyşeller, Monaco. Maintenant, nous allons écouter la vie d'Émile Zola. Je suis Émile Zola, je suis un très grand écrivain français. Je suis né à Paris le 2 avril 1940. Mon enfance s'est passée à Aix-en-Provence. En 1958, je déménage à Paris. Après que je raté 2 fois le bac, j'ai commencé à travailler à l'édition Hachette en 1950, en 1960 en tant que commis puis comme chef de publicité. En 1964, j'ai publié mon premier livre nommé Contanino. J'ai travaillé à l'édition Hachette jusqu'en 1966. La même année, j'ai publié mes premières chroniques dans les presses. En 1976, je suis devenu chef de file des naturalistes. J'ai été condamné à un an de prison et à 3000 francs d'amende à cause de l'article nommé J'accuse et publié dans le journal Le Roi. Je suis été exilé en Angleterre un an. En 1999, j'ai retourné en France. J'ai mouru mystérieusement à Paris le 29 septembre 1902. Mon centre a été transféré au Panthéon en 1908. Şimdi Emile Zola'nın hayatını dinleyeceğiz. Ben Emile Zola. Ünlü bir Fransız yazarıyım. 2 Nisan 1840'ta Paris'te doğdum. Çocukluğum Aix-en-Provence'da geçti. 1858'de Paris'e taşındım. 2 kere üniversite sınavını kaçırdıktan sonra Hachette yayınlarında önce katip olarak
Sonrasında reklam müdürü olarak işe başladım. 1864'te Continental isimli ilk kitabımı yayınladım. 1866'ya kadar Aşet Yayınları'nda çalıştım. Aynı yıl ilk fıkralarımı gazetede yayımladım. Aurore gazetesinde Jacques isimli yazım yüzünden bir yıllık hapis cezası ve 3000 frank para cezası aldım. Bir yıl için İngiltere'ye sürgüne gönderildim. 1899'da Fransa'ya geri döndüm. 29 Eylül 1902'de gizemli bir şekilde Paris'te ölü bulundum. 1908'de küllerim Pantheon'a nakledildi. Maintenant, nous allons écouter la vie Jean-Jacques Rousseau. Je suis Jean-Jacques Rousseau. Je suis né le 28 juin 1712 à Genève et j'ai mouru le 2 juillet 1778 à Menonville, congé 561. Je suis né le 28 juin 1712 à Genève et j'ai mouru le 2 juillet 1768 à Hermeville, quand j'avais 66 ans. Je suis écrivain, philosophe et musicien, général francophone. Je suis né à la maison qui est située à Grande-Rue dans la ville de Genève. Je suis le fils d'Isaac Rousseau. J'ai perdu ma mère très jeune. J'ai quitté la Genève à 16 ans pour la Shoah. J'ai eu 5 enfants. J'ai mouru en 1778. Après ma mort, quoi a été transféré au Panthéon à Paris en 1794. Şimdi Jean-Jacques Rousseau'nun hayatını dinleyeceğiz. 3 Haziran 1712'de Cenevre'de doğdum ve 2 Temmuz 1778'de Ernovil'de 66 yaşımda öldüm. Yazarım, filozofum ve Cenevreli Frankofon müzisyenim. Cenevre'de yer alan Grand Rue'da bulunan evimizde doğdum. Isaac Rousseau'nun oğluyum. Annemi çok geç yaşta kaybettim. 16 yaşında eğitim için Cenevre'yi terk ettim. 5 çocuğum oldu. 1778'de öldüm. Ölümden sonra 1794'te beni Pantheon'a naklettiler. Maintenant, nous allons écouter la vie de Victor Hugo. Je suis Victor Hugo. Je suis écrivain, poète, dramaturge et père du romantisme français. Je suis né le 26 février 1802 à Besançon. En 1808, je suis venu en Italie pour vivre avec mon père et je reste 7 mois. En 1913, mes parents se sont divorcés et j'ai commencé à vivre avec ma mère à Paris. J'ai commencé à étudier dans une école d'ingénierie comme mon père a désiré. Mais en 1818, j'ai commencé à étudier la littérature. Le 2 octobre 1822, je me marie avec Adèle Fouché. Et j'ai eu 5 enfants, mais 3 enfants amoureux jeunes. Je me suis battu pour la liberté quand Napoléon III est devenu empereur et j'ai été exilé sur l'île Jaranesei. Avec la Troisième République, j'ai pu retourner à Paris. En 1876, je suis devenu sénateur généraux le 22 mai 1885 et aujourd'hui ma tombe se trouve au Panthéon à Paris. Şimdi Victor Hugo'nun hayatını dinleyeceğiz. Ben Victor Hugo. Yazarım, şairim, drama yazarıyım ve Fransız romantizm akımının babasıyım. 26 Şubat 1802'de Besançon'da doğdum. 1808'de babamla yaşamak için İtalya'ya geldim ve burada 7 yıl kaldım. 1913'te annem babam boşandı ve Paris'te annemle yaşamaya başladım. Babamın istediği gibi mühendislik okulunda okumaya başladım. 1818'de edebiyat okumaya başladım. 12 Ekim 1822'de Adèle Fouché ile evlendim ve 5 çocuğum oldu. Çocuklarımdan 3'ü erken yaşta öldü. 3. Napolyon imparator olduğunda özgürlük için savaştım ve Güreneyse adasına sürgün edildim. 3. Cumhuriyetle Paris'e geri dönebildim. 1876'da senatör oldum. 22 Mayıs 1885'te öldüm ve tabutum bugün Paris'te Panthéon'da bulunuyor. Maintenant, nous allons écouter la vie de Saint-Exupéry. Je suis Saint-Exupéry. Je suis né le 29 juin 1900 à Lyon. Je suis écrivain, poète, aviateur et rapporteur français. Je suis devenu pilote
lors de mon service militaire en 1921 à Strasbourg. Je transportais les courriers de Toulouse au Sénégal avant de rejoindre l'Amérique du Sud en 1929. En même temps, je publiais mon premier roman. À partir de 1932, je me suis concentré à l'écriture et au journalisme. J'ai quitté la France en 1939 pour aller à New York en raison de faire entrer les Américains dans les guerres et je deviens l'un des voix de résistance. Disparu en mer avec mon avion lors de mes missions de 31 1944. Mon avion n'était retrouvé qu'à partir du demi au large de Marseille. Je suis l'écrivain du Petit Prince dont tout le monde les connaît. Je l'écris et publié à New York pendant la guerre en 1943. La publication, il est devenu très vite un immense succès mondial. Şimdi Saint-Exupéry'nin hayatını dinleyeceğiz. Ben Saint-Exupéry. 29 Haziran 1890'da Lyon'da doğdum. Yazar, şair, havacı ve posta eriyim. 1921'de Strasbourg'da askerlik görevimi yaptığım sırada pilot oldum. 1929'da Güney Amerika'ya geçmeden önce Toulouse'dan Senegal'e posta taşıyordum. 1932'den sonra gazetecilik ve yazarlığa yoğunlaştım. 1939'da New York'a gitmek için Fransa'dan Amerikalıları savaşa sokmak için ayrıldım ve mücadelenin sesi oldum. 31 Temmuz 1944'te görevde olduğum sırada denize uçağımla birlikte kayboldum. Uçağım ancak 2000 yılında Marsilya sahili açıklarında bulunabildi. Herkesin tanımış olduğu Küçük Prens'in yazarıyım. 1943'te savaş sırasında New York'ta yazdım ve yayımladım. Yayımladıktan çok kısa bir süre sonra dünyaca ünlü oldu. Maintenant, nous allons écouter la vie de Simone de Beauvoir. Je suis Simone de Beauvoir. Je suis né en 1908 dans le 6e arrondissement de Paris. Je suis une philosophe, romancière, mémorialiste, essayiste français et théoricienne du féminisme. J'ai reçu une éducation bourgeoise, stricte et catholique. À 14 ans, j'ai décidé de devenir écrivain. Après mon bac, j'ai étudié le maths, les fêtes et la philosophie. À la faculté des lettres de l'université de Sorbonne, j'ai rencontré Jean-Paul Sartre. En 1949, j'ai publié le deuxième sexe qui a été devenu la référence du féminisme moderne. En 1954, j'ai obtenu la prix Goncourt avec les mandarines. En 1980, après la mort de Jean-Paul Sartre, j'ai fait de Sylvie Le Bon ma fille adoptive. J'ai mouru en 1986. Je partage la même tombe que Jean-Paul Sartre au cimetière Montparnasse. Şimdi Simone de Beauvoir'ın hayatını dinleyeceğiz. Ben Simone de Beauvoir. 1908'de Paris'te 6. bölgede dünyaya geldim. Filozofum, roman yazarıyım, ana yazarıyım, Fransız deneme yazarıyım ve feminizm teorisyeniyim. Keskin, katolik ve burjuvazi eğitimi aldım. 14 yaşında yazar olmaya karar verdim. Üniversite sınavından sonra matematik, edebiyat ve felsefe bölümlerini okudum. Sorbonne Üniversitesi Edebiyat bölümündeyken Jean-Paul Sartre ile karşılaştım. 1949'da modern feminizme referans olan İkinci Cinsiyeti yayımladım. 1954'te Prix Goncourt ödülünü Mandalina ile kazandım. 1980'de Jean-Paul Sartre'ın ölümünden sonra Sylvie Le Bon'u evlatlık aldım. 1985 yılında öldüm. Ahnas mezarlığında Jean-Paul Sartre ile aynı mezarı paylaşıyoruz. Nous vous remercions de nous avoir écoutés. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.